Chim siab tshaj plaws qhov tsis tau koj. Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg no thiab tshua txhua txhua leej txhua tus. Hnub no kuv Nkauj Nag Hawj channel yuav los tham hais txog ib zaj neej neeg rau peb sawv daws tau mloog. Xws li yog zaj neej neeg no tuaj ntawm ib tug viv ncaus nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no xwb. Koj muab rau koj lub npe zaj neej neeg no hais tias chim siab tshaj plaws qhov tsis tau koj. Yog li no, kuv thov caw nej ib tsoom viv ncaus los nrog rau kuv mloog tus viv ncaus no zaj neej neeg seb nws yuav mus xaus li cas. Zaj neej neeg no tsuas yog zaj neej neeg kev sib hlub ntawm nkauj nraug tsis sib tau xwb. Yog li no, nyob rau li ntawd kuv lub neej kuv yog ib tug ntxhais nkauj ntsuag txom txom nyem kawg nkaus li. Nyob rau li ntawm kuv lub neej, thaum kuv muaj 2 xyoos xwb, kuv txiv twb tau tso kuv pov tseg nrog kuv niam lawm. Ces nyob rau thaum no, kuv muaj ib tug nus hlob kuv, ces kuv muaj 2 xyoos. Ces cuag li tsis muaj txoj hmoo, ces kuv txiv thiaj tau xiam tso kuv thiab kuv tus nus wb nrog kuv leej niam nyob. Ces nyob rau thaum no, kuv leej niam tus kuv tus nus wb loj hlob tuaj, kuv tus nus mus muaj nyab tag lawm, ho nyob li ntawm kuv ces kuv nyuam qhuav muaj thaj tsam li 15 xyoos. Ces kuv tseem nrog kuv niam thiab kuv tus nus thiab tus nyab lawv nyob ua ke. Ces nyob rau thaum no, muaj ib lub sij hawm kuv niam thiab kuv wb mus taj laj. Ces ua li cas kuv niam wb mus taj laj los wb yeej nyeej ko taw los yog taug taug kev los txog rau ntawm ib nrab ke. Ces nyob rau thaum no, kuv tus hluas nraug thiaj li los ntsib tau kuv niam wb ntawm ntug kev. Nws hais tias, Niam tais, neb yuav mus dab tsi os? Ua li cas neb yuav los tau ob tug tshav ntuj kub tag npaum li no? Es neb yuav ev khoom ntau ntau thiab puas sab neb os? Nws tseem hais li ntawd rau wb, ces kuv niam teb nws hais tias, Me tub, twb yog wb mus taj laj los tab sis mas peb txom txom nyem es tsis muaj tsheb ces los ko taw xwb os. Ces kuv tus hluas nraug hais rau kuv hais tias, Niam tais, ua li cas neb tsis ntiav tsheb los mus? Neb twb ev khoom ntau ntau thiab. Tab sis nyob rau lub sij hawm ntawd ces cov laus lawv tsis txawj khwv nyiaj, ces khwv nyiaj tau tsawg tsawg xwb. Txawm hais tias nqi tsheb ob peb phav xwb los nyob rau lub sij hawm ntawd nws muaj muaj nqis kawg nkaus. Ces nyob rau thaum no, ces nyob ntawm peb tuaj rau tom taj laj caij tsheb cav los caij tsheb loj, yog yus ntiav tsheb loj caij ces ib leeg 3000 kiag xwb. Tab sis mas nyob rau thaum no nyiaj los tseem muaj muaj nqis kawg nkaus. Ho cov laus lawv los lawv yog cov laus puag txheej thaum ntawd ces lawv kuj khuv xim nyiaj thiab lawv tsis xav siv nyiaj ua dog ua dig. Yog tej hnub yus tsis muaj hauj lwm ua tau vaj tom tsiv ces yuav tsum los ko taw los. Lawv hais tias ib leeg 3000 ces ob leeg twb tsib rau phav lawm. Ces tsib rau phav no ces twb coj mus yuav tau ntses thiab peb nuav coj los noj hauv vaj hauv tsev lawm. Tej laus ces tsuas nroo hais li ntawd xwb. Ces nyob rau thaum no, kuv tus hluas nraug thiaj hais tias, Yog li ntawd no wb puas nrog nws los? Es peb lub tsev nyob hauv deb, yog hais tias deb ces wb nrog nws los es nws mam li thauj wb cov khoom thiab xa wb los rau ntawm tsev. Ces nyob rau thaum no, ces kuv niam thiaj hais rau nws tias, Ua li ntawd los tau, yog nws kam pab tau wb ces wb los xwb. Ces nyob rau thaum no, ces wb thiaj li nce rau hauv tsheb muab cov niag khoom pov tom dab tsheb, ces wb nrog nws los. Ces kuv tus hluas nraug kuj nug kuv npe kuv xeem tag nrho, kuv kuj qhia rau nws thiab. Ces nyob rau thaum no, kuv txaj txaj muag ces kuv yeej tsis nug nws li, ces kuv niam thiaj li nug nws hais tias nws yog xeem Hmoob dab tsi thiab npe hu li cas. Ces nyob rau thaum no, nws thiaj piav qhia rau kuv niam tag nrho. Piav piav ib me pliag nws thauj wb los txog ntawm tsev ces nws hais tias nws yuav mus hauj lwm, es nws nyob rau tom nroog tuaj xwb, nws yuav mus hauj lwm ib me pliag es nws thauj kuv niam wb los txog tsev lawm ces nws hais rau kuv niam hais tias kuv niam puas kam es ib me pliag nws mus hauj lwm los txog ntxov ces nws los nrog kuv nyob ib chim. Ces kuv niam kuj teb rau nws hais tias ua li ntawd los tau kawg. Ces nyob rau thaum no wb thiaj nqis tsheb los lawm. Ho nyob li ntawm nws, nws thiaj li caij tsheb dhau ntawd mus. Nws twb mus thaj tsam li ntawm ib chim twb yog sij hawm li 4 moos nws mam li los txog. Thaum nws los txog ces nws thiaj los nrog kuv nyob ib chim. Nws nyob ib chim ces lub sij hawm no peb tseem muaj cov niag xov tooj uas me me los yog tias cov xov tooj sib hum tau xwb, es mloog nkauj tau ntawd xwb. Ces nyob rau thaum no nws los nrog nrog kuv nyob muaj ib xuab moos tawm ces nws thiaj thov kuv tus npawb xov tooj. Ces nws hais tias nws yuav mus tsev, nws twb los nrog kuv nyob ntev lawm thiab ces nws mus tsev muaj dab tsi nws mam hu, nws hu xov tooj nrog kuv tham. Ces nyob rau thaum no ces kuv tus hluas nraug thiaj li mus tsev lawm. Suav txij li thaum ntawd los ces kuv tus hluas nraug ib sij tuaj nrog kuv nyob. Mus ib ob hnub tuaj ib zaug, ob peb hnub tuaj ib zaug, tej thaum ces ib hnub tuaj ib zaug li. Ces nyob rau thaum no nws tuaj thiab tuaj ces thiaj ua rau wb txoj kev hlub loj zuj zus tuaj mus. Ces wb kuj sib tham zoo zoo, ces nyob rau thaum no nws tuaj zaum twg los nws yeej yuav khoom thiab yuav txiv hmab txiv ntoo tuaj rau kuv nias tas li. Nws yeej ua zoo zoo tawm zog rau peb tsev neeg, ho yog hais tias nws mus tab laj tej es nws pom tej yam dab tsi zoo los nws yeej yuav tuaj pub rau yus. Ho nws tuaj txog los nws yeej ntshai ib tsam yuav nqhis ub nqhis no mas nws yeej coj yus pais yuav ub yuav no noj tas li xwb. Vim rau qhov lawv yog ib yim neeg uas muaj muaj nyiaj, lawv nyob rau hauv nroog, ho peb ces peb tsuas yog nkauj Hmoob toj siab es tsuas paub mus liaj mus teb, tsis txawj mus khwv nyiaj txiag, tsis muaj nyiaj txiag li lawv. Ces nyob rau thaum no nws hlub hlub peb tsev neeg, nws ua zoo tshaj plaws rau peb, nws tuaj thib twg tuaj zaum twg los nws yeej yuav kom tau khoom faj tuaj rau peb tas li xwb mas nws thiaj li tuaj. Ces nyob rau thaum no nws ua zoo zoo rau peb tsev neeg, tus twg los tus nyiam nws, tus twg los tus cia li nco nws li lawm. Nrog kuv nco nws thiab, lawv nyiam nyiam txog kuv tus hluas nraug no tas zog. Tab sis qhov kuv chim kuv tu siab tshaj plaws vim yog koj niam koj txiv txwv wb tsis pub sib tham tsis pub sib yuav, es koj thiaj li tau ncaim tso kuv tseg lawm. Qhov no yog qhov kuv tu siab tshaj plaws nyob rau hauv kuv lub neej, uas kuv yug los yog ib tug ntxhais txom nyem, tsis yog tus ntxhais muaj nyiaj nplua nuj li koj niam thiab koj txiv xav tau. Ces nyob rau thaum no ces kuj sib sib tham sib sib hlub los tau li ntawd plaub tsib lub hlis. Ces cuag li txoj hmoo tsis muaj ces kuv niam thiaj li tau tso kuv tseg lawm. Thaum kuv niam tso kuv tseg, kuv nrog kuv tus nyab thiab tus nus nkawd nyob los koj yeej tseem hlub kuv npaum li qub, koj yeej tseem ua zoo npaum li qub rau kuv, koj yeej tsis tso kuv tseg. Ces nyob rau thaum no, txog lub npus tsib hlis uas Nplog lub npus ntov dej, ces koj kuj hais rau kuv tus nyab thiab tus nus hais tias twb txog npus lawm es yog li ntawd kuv tus nyab thiab tus nus puas kam, yog hais tias kam no ces koj yuav tuaj tos kuv es wb mus ua si. Ces nyob rau thaum no, koj yeej ua zoo zoo kawg nkaus rau kuv tus nyab thiab tus nus thiab peb tsev neeg, koj yeej hlub hlub peb thaum pib los txog rau thaum no tib si. Ces thiaj ua rau kuv tus nyab thiab tus nus nkawd tsis paub xyov yuav hais li cas, ces nkawd thiaj hais rau koj tias ua li ntawd tsis muaj dab tsi, tsuas yog hais tias nws tuaj coj kuv xwb ces kuv tus nyab thiab tus nus lawv yeej kam. Ces nyob rau thaum no, ces koj thiaj li hais tias yog li ntawd, ib ob hnub no txog npus lawm es kom kuv npaj koj tuaj tos kuv wb mus ua si. Ces thaum txog Nplog lub npus no ces kuv thiaj li npaj, kuv npaj ces koj tuaj tos wb mus ua si. Nyob rau thawj thawj hnub no, koj coj kuv wb mus ua si, kuv yuav noj dab tsi los koj yuav tag nrho, koj ntsia yam twg ntxim qab koj yuav pub rau kuv noj. Koj ua zoo zoo rau kuv ces ua rau kuv cia li nco nco koj heev li lawm. Ces nyob rau thaum no, ces hnub ntawd wb mus yog thawj hnub, ces hnub thib ob Nplog lub npus no mas nws muaj yog thaum nyuam qhuav pib xwb ces mus txog rau thaum hnub xaus ces nws yog plaub hnub tseem tseem yom. Tab sis yog npus tiag tiag es muaj neeg tuaj mus ces peb hnub xwb. Ces nyob rau hnub ib ntawd ces lawv tseem pib tuaj mus tab khoom xwb ces hnub ntawd wb tsis mus, tab sis hnub ob ces wb kuj mus. Wb mus ua si, kuv xav noj yam twg los koj yuav tag nrho, koj coj wb mus koj yuav ntau ntau yam tas zog rau wb noj. Ces nyob rau hnub no wb kuj mus ua si ib hnub los koj kuj tsis thab kuv, koj kuj tsis kov kuv li thiab, koj kuj coj zoo zoo tus tus rau kuv xwb. Tab sis nyob rau tag kis uas yog hnub thib ob es koj yuav coj kuv mus ua si dua. Ces nyob rau hnub thib ob no wb mus ua si ces mus txog rau pem tom lawv lub niag pas dej ces lawv ua chaw muag ub muag no rau hauv, tab sis mas nws yeej tseem mus ib ntus deb tsawv yom, ces nws muaj ib txoj kev lug pem no mus. Tab sis txoj kev lug pem no no ces yog txoj kev me me hauv tsheb cav xwb, tsis tshua muaj neeg tuaj mus. Ces nyob rau thaum no ces koj caij lub niag tsheb cav thauj kuv wb, ces wb mus txog ntawd ces koj cia li lem kiag mus txoj kev sab pem mus. Ces kuv hais rau koj tias mus txoj pem no ua dab tsi no ces koj tias txoj pem no yog txoj lug xwb thiab mus tswj ib yam nkaus, tab sis mas yog mus txoj ncaj no rau nrad ces yuav yog mus ntev mus deb zog es wb lug txoj mus kev lug xwb. Ces nyob rau thaum no koj kuj hais li ntawd rau kuv ces kuv kuj xav tias yog li koj hais. Ces ua li cas wb mus txog ntua pem toj xwb muaj ib kob niag hav zoov ces muaj ib txoj niag kev ncaim no mus rau pem cov niag hav pum khab lawm. Ces nyob rau thaum no koj cia li kiag mus pem toj zog ces kuv tsis tau paub txoj kev ntawd. Ces kuv kuj xav tias tej zaum koj yeej thauj wb mus ncaj ncaj xwb. Tab sis mas ua li cas wb txog pem toj ntawd ces koj nres kiag tsheb cav ces kuv hais koj tias nres tsheb cav ua dab tsi? Ces koj hais rau kuv hais tias koj xav xav mus plob sab los yog mus tom hav zoov es nres tsheb cav ntawd koj mus plob sab los tso wb mam li rov qab mus. Ces nyob rau thaum no kuv los kuj xav tias tej zaum wb tuaj deb deb tuaj es koj xav mus tom hav zoov ces kav liam kuv kuj tsis xav li cas thiab. Ces thiaj li nres kiag tsheb cav ces koj xeem kiag lus cav rau ntawd. Ces ua li cas koj xeem kiag lus cav xwb koj los cab kiag kuv txhais tes mus pem toj. Koj cab mus pem toj ces kuv hais tias mus dab tsi ces koj hais tias los nyob twj ywm. Ces tau tam sim ntawd xwb koj muab kiag kuv npuav qhov ncauj. Ces peb ua hluas nkauj hluas nraug nyob no mas thaum yus xub xub thawj tham thawj thawj tus hluas nraug es muab yus npuav qhov ncauj li no ces ua rau yus hub xwm hais tias zoo nkaus yus tsis xav nti los yog tias tsis xav kom yus dim tej lub sij hawm zoo zoo li no na yog, vim rau qhov nws thiab yus sib sib hlub kawg nkaus lawm. Xyov li leej lwm tus tsis paub tias nws qhov qhuam hub xwm ntawd yog zoo li cas, tab sis li ntawm kuv ces ua li cas thaum kuv tus hluas nraug muab kiag kuv npuav qhov ncauj no ces khawm nkaus kuv es muab kuv npuav qhov ncauj no ces ua rau kuv cia li muaj a loos lawm na, yog muaj a loos lawm ces kuv cia li tsis xav nti li lawm na. Ces nyob rau thaum no ces kuv tus hluas nraug npuav kiag qhov ncauj ces kuv ob nti ob nti xwb. Ces nws kuj hais rau kuv tias nyob twj ywm. Ces thaum no ua rau kuv tsis pom qab xyov yuav ua li cas li lauj, ces kuv tias ua li cas koj lam coj kuv los li no li. Ces nws hais rau kuv tias nws hlub kuv, nws hlub kuv thiab nws xav tau kuv lub cev uas kuv pom kaj muab rau nws. Ces nyob rau thaum no kuv ntshai ntshai tas zog ces kuv thiaj hais rau nws hais tias, kav liam, koj txhob ua li no rau kuv, ib tsam kuv muaj me nyuam ces nws nyuaj nyuaj, kuv twb tsis muaj niam muaj txiv es tsam luag saib tsis taus kuv. Ces nyob rau thaum no koj hais tias muaj me nyuam los koj mam li lav, koj mam li yuav kuv xwb. Ua nkauj ua nraug zoo npaum li wb no es kuv tseem tsis kam muab pub rau koj li los? Koj hais li ntawd rau kuv. Ces kuv hais rau koj hais tias kuv yeej kam, tab sis yog koj nyiam kuv thiab ces tos yuav kuv tso, wb mam li, ces mam li cia koj ua. Vim rau qhov thaum no yus txaj txaj muag hais txog txoj kev sib ua na yom. Ces kuv hais li ntawd rau nws ces nws tsis kam, nws hais tias yog kuv tsis muab rau nws ces yeej yog kuv tsis hlub nws xwb. Nws twb hlub kuv, ua zoo rau kuv tag npaum li no es kuv tseem tsis paub hais tias nws hlub kuv thiab los ua li cas. Nws yeej paub zoo tias yus hlub nws ib leeg xwb twb tsis muaj lwm tus los thaum no nws hais raws li txoj kev chim. Ces nws hais li no rau kuv, ntshe koj muaj koj tus hluas nraug zoo zoo lawm os, es kuv ces tsuas yog tus seem ntawm koj xwb koj thiaj tsis kam rau kuv puas yog? Thaum no nej cov hluas nkauj nej xav li cas, tab sis li ntawm kuv ces kuv thiaj li xav hais tias yeej yog li nws hais lawm. Vim rau qhov nws hlub hlub kuv tsev neeg, hlub hlub peb kawg nkaus thiab nws ua zoo rau kuv tshaj plaws. Yog nws hais li ntawd ua rau kuv yuav luag quaj, ces kuv thiaj li kam rau nws. Kuv thiaj hais tias kuv yeej kam los mas, tab sis muaj dab tsi ces koj lav na, thiab tsis tag li ntawd yog koj yeej hais li ntawd ces yog kuv muaj me nyuam ces koj yuav kuv xwb. Nws yeej hais tias ua li ntawd nws yeej yuav kuv yog kuv tsis xyeej nws. Ces nyob rau thaum no ces kuv thiaj li cia rau nws ua. Nyob rau thawj thawj zaug no nws nrog yus pw mas thiaj txawj zoo nyob ua rau yus nco nws tshaj plaws. Nws muab kuv mos thiab muab kuv ua zaum no, deev zaum no yog thawj thawj zaug hauv kuv lub neej. Ces ua rau kuv zoo zoo siab tas zog, tsis nco qab txhawj txog txoj kev nyuaj siab, tsis nco qab hais tias tsam nws niam nws txiv tsis nyiam es nws niam nws txiv tsis pub yuav. Yus tsuas xav hais tias yus thiab nws sib hlub sib nyiam lawm, tej zaum nws niam nws txiv yuav tsis txwv ib yam yus tsev neeg thiab. Tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws yus tsis nco qab ceev faj, vim yog yus yog ib tsev neeg txom nyem ho lawv yog ib tsev neeg muaj nyiaj nplua nuj. Ces nyob rau thaum no ces kuv muab kuv lub cev rau nws tag lawm, ces wb thiaj los ua si npus. Wb ua si npus ntov dej ces nyob rau hnub no wb ua si ib hnub wb los. Wb los ces xyov yog ua cas los ua rau kuv nco nco nws tas zog, kuv tso tsis tau nws tseg li lawm. Txij thaum nws muab kuv mos thawj zaug no es kuv nrog nws pw thawj thawj zaug no ces ua rau kuv cia li nco nco nws tas zog. Lo lus nco nco no hais lo twg los zoo nkaus lo tsis tawm li lawm. Ces nyob rau thaum no kuv nrug tsis taus nws, kuv paub kiag hais tias kuv nrug tsis taus nws li lawm. Xyov ua li cas nws tau kuv lub cev tag xwb es kuv yuav hnov tau tias kuv nrug tsis tau nws, kuv nrug nws ces ntshe kuv txoj sia kawg tu xwb. Ces nyob rau thaum no wb thiaj mus ua si npus los wb caij sib cav los kawg, nyob rau thaum no ces kuv tsis nco qab txaj muag rau nws li lawm, vim rau qhov yus lub cev twb muab rau nws pom tag lawm. Ces wb caij sib cav kuv khaws raws nws dua nqia, kuv hais rau nws tias, hmo no kuv yuav ua li cas pw kaj ntug yog tsis muaj koj nyob nrog kuv. Nws los nws kuj hais li ntawd rau yus ib yam nkaus, nws hais tias kom txhob txhawj, nws hlub kuv xwb. Es txawm tias dhau hmo no los tag kis wb twb rov qab tuaj ua si ces wb yuav rov qab tau ua ke. Txawm hais tias wb ob lub cev nyob deb los lo lus twb nyob ze ze xwb. Ces nyob rau hnub no kuv puag nws, kuv khaws nws, nws yog tus tsav tsheb cav, ho kuv zaum tau qub qab ces kuv khaws raws nws xwb. Kuv khaws raws nws vim yog yus txoj kev sib hlub nws loj dhau heev lawm ua rau yus tsis nco qab txaj muag rau leej twg. Ces nyob rau thaum no ces wb mus ua si los tsaus ntuj, ces tsaus ntuj lawm kuv tus nyab hais tias thiab tus nus nkawd tias kom nyob nrog peb noj hmo tso nws mam li mus. Ces nyob rau thaum no ces nws hais tias nws yuav mus vim rau qhov nws ntub ntub thiab ces yuav mus hloov khaub ncaws es peb mam li noj, nws mus tau tsev thiab zaum lawv yuav ua tau zaub hmo tos lawm thiab. Ces nyob rau thaum no ces nws tsis nrog peb noj hmo ces kuv tus hluas nraug thiaj li mus tsev lawm. Kuv tus hluas nraug mus tsev ces nyob rau hmo no peb noj hmo tag kuv mus pw. Ces ua rau kuv nco nco nws kawg nkaus, kuv muab xav txog thaum nws muab kuv mos pem hav zoov es kuv nrog nws pw ntawd, nws tau kuv lub cev tag ntawd. Kuv xav txog qhov ntawd yim xav yim nco nws, yim xav yim tsis ploj rau hauv lub siab. Kua muag ntws si xav hais tias ua li cas nws tau yus lub cev tag lawm es nws puas yuav hlub yus, nws puas yuav yuav yus ne? Yus muab txoj kev no los xav xwb lub kua muag ntws si. Kawg hmo no ces kuv nco nws tsis nco nws, quaj ib hmo. Vim yog tsis yog quaj qhov twg, quaj qhov tias nco nws dhau heev lawm tsis paub nyob tsis paub qab nyob ib leeg li lawm. Xav nrog nws nyob nrog nraim ntawm nws ib sab. Ces nyob rau hmo no ces kuv yeej tsis tuaj ib tug dab ntub li. Yus kuj muaj kev zoo siab kuj muaj kev tu siab thiab. Tab sis yus kuj zoo siab hais tias nws twb tau yus lub cev, yus tau nws lub cev tag lawm, ces nyob rau thaum no wb kuj suav hnub suav hmo txoj kev hlub loj zuj zus tuaj mus, koj tso tsis tau kuv cia, kuv tso tsis tau koj tseg. Ces nyob rau tag kis nws kuj rov qab sawv ntxov tuaj nrog peb noj tshais. Noj tshais tag ces nws thiab kuv thiaj wb rov qab mus ua si dua. Ces nyob rau hnub no wb kuj rov qab mus ua si dua. Wb rov qab mus ua si tab sis thaum wb caij tsheb es raws txoj kev puas yas, ces wb caij tsheb mus txog pog tau ib ntu uas nws tu lawm nws tsis muaj zos. Ces cov niag kev no yeej yog cov niag kev uas yus thiab lawv mus mus los los xwb ces yeej paub paub hais tias ntu twg muaj tsev ntu twg tsis muaj tsev. Ces nyob rau ntu ntawd tsis muaj tsev li ces nws thiaj caij sib cav xa wb mus rau pog pem hav zoov. Ces mus txog pem hav zoov ces nws pua ib co niag nroj, nws da ib co niag nroj coj los pua. Ces nyob rau thaum no yus los yeej hlub hlub nws kawg nkaus, nws yeej nco nco yus ib yam nkaus thiab. Tsis yog yus tsis tau muab yus lub cev rau nws, yus twb muab rau nws pom tag lawm ces ua rau yus tsis nco qab tias yuav khiav nws lawm. Nws da cov niag nroj coj los pua ces wb cia ob leeg pw ntawd ces nws cia muab kuv mos thawj rov qab mos zaum no yeej zaum thib ob. Mos dua ib zaug ntxiv, ua dua ib zaug ntxiv. Ces zaum no, nws ua zaum no ces haj yam ua rau wb txoj kev hlub loj hlob tuaj mus ntxiv xwb thiab. Ua rau ib tug tso tsis tau ib tug tseg, ib tug tso tsis tau ib tug cia lawm. Ces nyob rau thaum no, ces wb thiaj li sib ua tag no, nws muab kuv deev tag no, ces wb thiaj li rov qab mus ua si npus. Wb mus ua si npus ib chim, wb los txog puag tom kis no nws tseem rov qab los muab kuv ua ib zaug tau qhov qub no, rov qab los ua ntawm qhov qub es muaj ceem tshaj plaws thiab. Ces nyob rau thaum no yus me nyuam tub hluas thiab ntxhais hluas xwb ces muaj txoj kev sib hlub li no ces ua rau yus sib tseg tsis tau. Tau nim no cov tib neeg muaj kev hlub lawm es ziag tsis sib tau ces pheej nyiam nyiam mus noj tshuaj tuag los yog mus dai tuag. Los yus txoj kev sib hlub uas muab cev sib pauv ces no nws yeej tseem ceeb tshaj plaws rau peb ua neeg nyob hauv ntiaj teb no, tsis muaj ib yam tseem ceeb thiab muaj nuj nqis npaum no lawm. Ces nyob rau thaum no ces nws tau kuv lub cev yog peb zaug lawm ces ua rau kuv nco nws heev, kuv tso tsis tau nws tseg li lawm. Ces kuv thiaj hais rau kuv tus hluas nraug hais tias, kuv lub cev twb muab rau koj tag es yuav yog hnub twg koj mam tuaj coj kuv mus nrog koj nyob. Vim kuv tsis xav kom kuv muaj me nyuam es koj mam coj kuv mus nrog koj nyob, thaum no ces ntshe yuav ua chaw txaj muag rau wb ob leeg. Ces nyob rau thaum no kuv thiaj li hais ntawd rau nws ces nws thiaj tias ua li ntawd, nws mam li mus tham nws niam thiab nws txiv es seb nws niam nws txiv yuav hais li cas. Yog hais tias lawv kam ces nws yeej tuaj coj kuv mus nrog nws nyob xwb. Ces nyob rau thaum no nws thiaj li mus tau vaj tau tsev, ces tag npus lub npus tsib hlis no ces nws thiaj mus hais rau nws niam nws txiv. Ces nws niam nws txiv hais tias yog li ntawd, thaum nws hais mas nws niam nws txiv kuj tsis hais li cas, kuj pom zoo thiab no. Ces nws kuj hu tuaj qhia rau kuv hais tias kuv niam kuv txiv tias yeej pom zoo kuv yuav koj, tab sis mas kom kuv coj kuv niam thiab kuv txiv tuaj saib nej lub tsev thiab saib nej tsev neeg es koj puas xav li cas. Ces nyob rau thaum no ces kuv kuj hais tias kuv tsis xav li cas, ntshe koj niam thiab koj txiv tsis kam tuaj xwb, yog lawv kam tuaj ces peb tsev neeg neeg txom txom nyem, ntshe lawv tuaj lawv tsis xav pom xwb os. Kuv hais li ntawd rau kuv tus hluas nraug. Ces kuv tus hluas nraug thiaj teb rau kuv hais tias qhov txom nyem xwb, nws tsis muaj teeb meem, teeb meem yog qhov ntawd koj puas nyiam kuv, koj puas kam yuav kuv xwb. Ces kuv quaj, kuv quaj ces kuv hais rau kuv tus hluas nraug hais tias yog kuv tsis yuav koj, kuv lub cev kuv yuav muab tso rau koj ua dab tsi? Kuv lub cev kuv twb muab rau koj tag, yam tsis khuv xim, es kuv yuav hais tias kuv tsis kam yuav koj ua dab tsi. Ces nyob rau thaum no kuv tus hluas nraug thiaj li hais tias yog li ntawd, tag kis koj npaj nawb, kuv niam thiab kuv txiv yuav tuaj saib nej tsev neeg los yog hais tias tuaj saib kuv niam thiab kuv tus txiv tus nyab. Ces nyob rau thaum no ua rau kuv zoo siab tshaj plaws, ua li cas los ua tsis yog. Kawg kuv lub siab ces luag ntxhi xwb, txawm kuv lub ntsej muag tsis hais li lo lus li los kuv yeej luag ntxhi nyob rau hauv kuv lub siab, zoo siab hais tias zaum no kuv yuav tau mus nrog nws nyob lawm tiag tiag. Ces nyob rau tag kis ntawd kuv thiaj li tu vaj tu tsev huv si nyob tos. Ua li cas nws coj tuaj txog, nws niam thiab nws txiv lawv caij tsheb loj tuaj txog, tuaj saib peb lub tsev, tuaj nrog peb tham tham ib me pliag, nrog kuv tus nyab tus nus tham. Ces nyob rau thaum no ces kuv los tsis muaj niam muaj txiv lawm, nrog kuv tus nyab tus nus nyob txom txom nyem xwb. Es koj niam koj txiv thiaj li hais tias yog yuav yuav kuv los kom tos txog 30, dhau 30 tso, es kom kuv ua siab ntev nyob tos. Lawv tus tub ces li cas los tej zaum lawv tus tub yeej yuav yuav kuv xwb, vim rau qhov lawv mloog ces lawv tus tub yeej hlub kuv tshaj plaws li. Nws niam thiab nws txiv hais li no rau kuv xwb ces yeej ua rau kuv yeej zoo siab thiab. Kuv kuj ho xav hais tias ua li cas ho hais tias tos txog 30, tsam kuv muaj me nyuam ua ntej lawm kuv yuav hais rau los vim yog tsis yog ib lo lus zoo hais. Ces kuv thiaj li ua twj ywm ua ib siab. Ces nyob rau hnub no ces koj niam thiab koj txiv nej kuj rov qab mus lawm. Ces nyob rau tag kis ces koj thiaj li hu tuaj rau kuv. Koj hu tuaj rau kuv ces koj thiaj hais tias koj niam thiab koj txiv tsis kam koj tuaj ntsib kuv lawm, vim kuv yog ib tug ntxhais nkauj ntsuag txom txom nyem, tsis muaj niam muaj txiv, ntshe yuav tsis muaj khoom phij tsab nees phij cuam. Es yog li ntawd kom koj nyob tos nkauj Hmoob Meskas xwb, yuav nkauj Hmoob Meskas thiaj tau mus sab tim ub es thiaj li tau zoo. Ces nyob rau thaum no, kuv hnov kiag koj lo lus no hais poob nthav xwb, kuv lub siab niam dhia pib poog, ua zaj twg los ua tsis yog. Lub ncauj tsis hais los kua muag ntws si hais tias ua li cas kuv yuav tso tau kuv lub cev rau koj tag lawm. Es kuv lub cev kuv niam muab pub rau koj, kuv niam tsis nco qab ceev faj hais tias tsam koj tsev neeg tsis nyiam. Txawm koj nyiam nyiam kuv los yog koj niam koj txiv tsis kheev ces koj yeej yuav tsis tau kuv. Vim tus nta koj lub neej yog koj niam koj txiv. Ces nyob rau thaum no, koj niam thiab koj txiv thiaj li muab koj khi rau tom tsev, muab koj kaw rau tom tsev tsis pub koj tuaj cuag kuv. Kuv nyob tom tsev no, kuv ntsia ntsoov xub ke seb puas pom koj tuaj. Pom ib lub tsheb thooj koj los kuv xav hais tias yog koj mas nim zoo siab luag ntxhi sawv plhws pob tw zoj zeeg. Ua li cas tuaj mus es nim dhau plaws lawm, tsis yog koj tsis los nres ntawm qhov rooj lawm. Ua rau kuv lub siab poob thav, kua muag ntws si, ntsia kev du dais tsis pom koj. Kuv thiaj li los pw los quaj ib hmos kaj ntug plaws, kuv lub hauv ncoo ces ntub kua muag ntxaum ntxias xwb. Ua li cas tsis hnov koj hu tuaj xa ib lo lus tuaj rau kuv, tsis hnov koj tuaj li lawm. Ces nyob rau thaum no twb mus dhau li ntawm peb hnub, kuv quaj los tau peb hnub no tsis pom koj ces nco tiag tiag. Kuv niam thiab kuv txiv yug kuv tawm plaws los kuv twb tsis nco npaum li nco koj lawm. Ces kuv tos tau peb hnub ces hnub thib plaub mam li pom koj caij lub tsheb cav phem phem tuaj txog. Ces kuv hais tias ua li cas koj caij lub tsheb txawv ua luaj. Ces koj hais rau kuv tias koj niam thiab koj txiv muab tsheb cia tag tsis pub rau koj siv es koj qiv koj tus phooj ywg hlub tuaj xwb, es koj tuaj nyob tsis tau ntev vim rau qhov koj niam thiab koj txiv mus noj nqaij lawm. Ces nyob rau thaum no koj tuaj txog ces koj kuj hais tias koj mus ua si nram tus kwj deg ntawm peb qab tsev lawm nrad. Ces kuv thiaj li coj wb mus ua si rau nrad, wb mus txog rau nrad koj quaj quaj, koj hais rau kuv hais tias yog sim neej no koj tsis tau kuv, ces koj yeej tsis zoo siab mus ua neej nrog lwm tus. Vim rau qhov koj tau kuv lub cev tag, kuv tau koj lub cev lawm, yog hais tias tsis sib tau ces xub tuag mus ua ib pawg av xwb. Ces nyob rau thaum no koj quaj quaj ces kuv kuj rov qab tau muab kuv lub cev ib zaug pub rau koj zaum no ua zaum kawg. Koj hais tias cia muab lub cev zaum no zaum kawg, txawm hais tias tau los tau, tsis tau los ces wb tuag ib pawg av xwb tsis khuv xim. Ces nyob rau thaum no ces kuv thiaj rov qab tau muab kuv lub cev ib zaug ntxiv rau koj, vim rau qhov kuv nco koj dhau heev lawm. Ces ua zaj twg los ua tsis yog, ua li cas los ua tsis yog, yeej xav hais tias muab pub rau koj zaum no. Es yog koj yuav kuv los yuav, koj tsis yuav los koj hais tias kom tuag ces tuag xwb, kuv yeej txaus siab nrog koj ua txhua yam. Ces nyob rau lub sij hawm no, ces kuv muab kuv lub cev tag rau koj, ces wb kuj rov qab los, ces koj kuj rov qab mus tsev lawm. Koj mus tsev tau li ntawm peb hnub, ces koj thiaj li hu tuaj rau kuv tias kom kuv sau kuv ob peb ce khaub ncaws es koj tuaj ces wb khiav mus. Thaum kuv hnov dheev koj lo lus no ua rau kuv zoo siab tshaj plaws, ua yam twg ua tsis yog tag. Suav ntsia ntsoov nas this thiab xuab moos tos koj hais tias koj yuav tuaj lub sij hawm twg xwb. Ces nyob rau thaum no, koj hais rau kuv hais tias tsaus ntuj zuag kom kuv sau kuv cov khaub ncaws tawm tuaj mus nram kev thiaj tsis muaj neeg pom, es koj mam caij tsheb cav los tos kuv ntawd. Ces nyob rau hmo ntawd tsaus ntuj zuag ces kuv thiaj li sau kuv cov khoom tawm tuaj mus tso rau pog nram ncauj ke nram no. Ces kuv dag kuv tus nyab tias, Nyab, thaum ntawd peb tsis tau siv hoob nab, peb mus siv hav zoov nkaus xwb, yog peb tawm rooj ces peb mus tas hav zoov xwb. Ces kuv tias, Nyab, muab koj lub teeb nyem kuv es kuv mus tas hav zoov. Kuv dag kuv tus nyab li ntawd ces kuv thiaj li nqa kuv tus nyab teeb nyem tawm tuaj mus lawm. Kuv tawm tuaj nyob rau pog nram ncauj ke qhov koj hais tos koj, ces tos tos ib me pliag cas pom koj caij tsheb cav tuaj. Ces nyob rau thaum no, kuv thiab koj wb thiaj li sib puag khiav los mus nrog rau nej ib tsev neeg uas yog nej cov txheeb ze. Tab sis mas kuj tsis yog tias lawv tsev neeg kiag thiab lawv cov ntxhais uas lawv tso coj tuaj mus kawm nyob rau pog nram nroog loj. Ces wb tuaj mus nrog lawv nyob, nyob tau li ntawm plaub tsib hnub xwb, ces koj niam thiab koj txiv nug nug ces thiaj li paub. Ces tos nco xwb, nyob rau hmo ntawd tsaus ntuj koj niam thiab koj txiv lawv tuaj txog. Lub sij hawm wb khiav no ces wb yeej nyob ua ke cuag li niam txiv, koj puag rawv kuv pw, ua rau kuv muaj kev sov siab thiab kev zoo siab tshaj plaws. Kuv twb xav hais tias kuv nrog koj khiav lawm, es tej zaum koj niam koj txiv yuav pub koj yuav kuv los yog kuv yuav koj. Es ntshe wb khiav li no tau ib ntus lawm es ntshe lawv yuav tsis txwv wb lawm. Tab sis qhov no yog qhov kuv xav yuam kev loj tshaj plaws hauv kuv lub neej. Koj niam thiab koj txiv tsis yog tus neeg xav li ntawd, tsuas yog xav pom lawv tus kheej xwb. Ces nyob rau thaum no, koj niam thiab koj txiv thiaj tuaj coj wb rov qab los, muab kuv coj los pov rau kuv nyab kuv nus, ho muab koj coj mus kaw rau tom tsev dua xwb. Nyob rau thaum no, ua rau kuv txaj muag tshaj plaws, xav mus noj tshuaj tuag, xav mus dai tuag, los xav hais tias noj tshuaj tuag ces ntshe yuav tsis tau koj lawm, dai tuag ces ntshe yuav tsis pom koj lub ntsej muag ib zaug ntxiv. Xav npaum li cas los tsis muaj hau kev mus li. Ces nyob rau thaum ntawd, tau peb hnub tom qab no ces thiaj li hnov hais tias koj niam thiab koj txiv muab koj xa mus kaw txawv teb chaws lawm. Lawv xyov yog lawv muab koj coj mus zais, kuv yeej tsis paub li. Koj nug tsis tau kuv moo, kuv nug tsis tau koj xov. Ces nyob txij li thaum ntawd los wb thiaj li sib nrug sib ncaim los ces thiaj ua tau ib siab zuj zus los xwb. Tab sis koj puas paub, txog niaj hnub nim no koj tus me hluas nkauj kuv tseem nyob tos koj rau ntsia xub kev ntsoov. Tsam no peb yeej tseem nyob qhov chaw qub, kuv tseem nyob tos koj ib leeg. Yog koj tau hnov los yog hais tias koj los mloog txog kuv zaj neej neeg no, nco ntsoov hais tias koj tus me hluas nkauj Iab Oo tseem nyob tos koj nawb mog. Koj tus nkauj Iab Oo xeem Hmoob Lis tseem nyob tos koj raws ntawm lub qub zog. Kuv piav los li no tej zaum koj yeej yuav nkag siab, yog koj tau hnov lawm ces koj thov rov qab los. Txawm hais tias koj mus muaj neej dua los lawm los yog hais tias tseem muaj neej, lawv kuj rov qab los xauj los hais ib muag kom kuv pom koj ces kuv lub siab yeej kaj lawm. Qhov mob ncu nco rau hauv kuv lub siab txog niaj hnub nim no, yog koj txoj kev hlub koj muab pub rau kuv xwb os nraug Hmoob. Es zaj neej neeg no tsuas muab los xaus li no xwb. Kuv ua tsaug rau tus viv ncaus los yog tus niam laus uas koj tseem siv koj lub sij hawm muaj nuj nqis sau koj zaj neej neeg no tuaj rau kuv hais rau saum huab saum cua no thiab. Es yog li no, zaj neej neeg no koj yeej muab fij tuaj mus rau tus neeg koj hlub, koj hu ua Nkauj Iab Oo xeem Lis. Ho yog hais tias koj tus hlub ho tau hnov lawm los thov nco ntsoov koj txoj kev hlub uas koj tseem muab rau nws ib leeg, thiab coj lub siab ncaj ncees rau nws txog niaj hnub nim no tu siab nrho tsis tham ib tug hluas nraug li no na. Es yog li ntawd no ces peb mam sib coj los mloog thiab los sib ntsib nyob rau li zaj dua.